Mines and Geosciences Bureau nakabantay kadagiti landslide kan flood-prone area iti Region 2. Ken sumagmamano a kalsada iti Isabela na iparikap gapo iti bagyo kan habagat. Report manipod kini Dayan Monica Tukay. Bambantayan matlang ti Mines and Geosciences Bureau Region 2, ti agarap in na magasot a barangay a posible a makapasar iti panaglayos ken panagrega iti daga, abuklan ti 425 a barangay iti Isabela, 166 a barangay iti Nueva Vizcaya, ken 17 a barangay iti Quirino. Iti Isabela, kanselado ti klase iti amin a level ita nga aldaw iti 20 ang munisipyo iti probinsya, gapo iti agtultuloy a panagtudo nga ituntunda ti Bagyo Luis ken habagat. As of 1 p.m. iti Kalman, not possible ti Anufunan ken Gukab Road iti Ittiague. Alikawkaw iti Kawayan City, ken turod Bangkero iti Reina Mercedes kalpasan nga ngimato ti level ti Danum. Passable met ti kalsada ijay Masaya Sur, ijay San Agustin, ken Bacolod ken Cabecera 8 iti City of Ilagan. Nagbalakad met ti PDRRMO kadagiti umili iti panagannad tapno maliklikan ti anyaman a pasamak. Naipasidong matlang iti probinsya ti liquor ban, ken may patpatumpal ti no swimming, fishing, and sailing tapno may panamnama ti kinatalgad dagiti umili. Naipasidong iti blue alert status ti probinsya ti Quirino gapo iti Bagyo Luis. As of 12 p.m. iti Kalman, saan na madalanan ti Manglad Overflow Bridge ijay Madela ken ti Rizal Santo Tomas Bridge ijay Saguday, gapo iti panagnato ti level ti Danum. Ken iti Cagayan, mabambantayan ti level ti Danum iti Bunton River kalpasan a dumanon iti 5 meters ti level ti Danum itay agsapa. Passable pa lang met ti amin a kalsada iti probinsya. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian.